Witam Was pięknie. Posłuchajcie o Wałaszach na cieszyńskiej ziemi. Jak macie radzi, to moi drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał, co by ta nasza cieszyńska rzecz poszła do świata. Pierwszy raz o tym, że Wałasze przydepsili do Beskidów, Gdosik napisał w XVI wieku, ale na ozajst byli już tutaj w XV wieku, albo aj we XIV wieku. Wałasze to byli pastyrze, którzy furt wędrowali, a ich cały żywot się toczył furt dokoła owiec, a dokoła kozów. Wszystko, co umieli robić najlepszy, to było chowanie tych zwierząt od hańdownych czasów. Kany przyszli, to chnet stawiali sałasze, tuż się o nich prawiło, że mają kulturę sałaszniczą. Ale nie iny z tego się tak prawiło, ale a i z woli tego, że paśli przeogromnie moc owiec na gruniach, od jora aż do jesieni. Na zimę zwierzęta gnali do szopek, które stawiali z kamieni albo z drzewa, na gruniach, a prawili na nich, że to są zimarki. Wałasze przez zimę bywali w chałupach, które stawiali w dolinach, ale przeca nie mogli zapomnieć o swoich owcach, toż każdy dzień szli do zimarek, a odbywali zwierzęta, dawali im żrać, dawali im suchej trowy, liści, lebo smrekowe gałązki. Z owiec mieli jodło, mięso, mleko, syry, z wełny robili obryczki, a ze skóry robili budki, na które się prawi krypce. Wałaski deki, a sztofy zaczły się moc podobać ludziom na cieszyńskiej ziemi, tuż każdy ich chciał mieć w chałupie. Wałasze mieli u siebie ludzi, którzy nimi regirowali. Ci ludzie to byli wojewodowie. Wojewoda dycki prawił, jako a kany się mają paść owce. Tajlował ludzi do roboty, a sądził, jak się Wałasze powadzili. Wojewoda dycki wszystko wyrządzał za tych, którymi regirował. Chodził do wojtów, do grofów, do burmistrzów, a wszystko z nimi wyrządzał. Wojewodowie na cieszyńskiej ziemi siedzieli we Wiśle, w Jabłonkowie, a w Ligotce Kameralnej. Wałasze, którzy postawili swoje chałupy kole Cieszyna, chnet poszli na torg, a tam przedowali swoje wieca. Zaczęli a i z custelokami się coraz bardziej kamracić, a robić z nimi krzefty. Bo baj pod koniec XVI wieku przedowało się już na cieszyńskim torgu wałaszki syry, a w 1576 roku Zofia, cera Słowika, Cieszynioczka, se wzięła na Wałacha. Grofowie z Cieszyna byli radzi, że Wałasze furt szli na cieszyńską ziemię, bo stawiali swoje chałupy na takownych gruntach w Goralii, kany żaden nie chciał bywać. Pokiel Wałach se nie postawił chałupy, a nie przyrychtował gruntu, to nie musiał płacić grofowi żadnej dowki. Ale jak już zaczął gospodarzyć przy tej chałupie, a na tym gruncie, no to musiał już te dowki płacić. A te dowki były ganz wielki, bo i w 1621 roku Wałasze, którzy bywali w Brynnej, dawali grofowi godnie owiec a syrów. W połówce XVII wieku w Beskidach było bez mala 10 000 wałaskich owiec, a kole 1000 krów. Wałasze się nie skorzy pomału zaczęli mieszać z tustelokami, stawiali chałupy, zaczęli siać, obili, rządzić po naszemu, a kupa z nich było wanielikami. A jacy byli Wałasze na każdo? Jak jeszcze wędrowali po gruniach, to w lecie pili rzętyce. Byli to fest silni ludzie, a poradzili kupa wydzierżeć. Furt im wiatr fukał do gęby, słonko się na nich opierało, a dycki w żywobyciu mieli do kopca, bo żywot w Goralii nie ma lachki. Żyli blisko przyrody, tuż poradzili więcej widzieć a słyszeć, jako inksi ludzie. Mało kiej byli ni mocni, do szkoły nie chodzowali, ale poradzili dycki se jakoś ich pomóc, a wiedzieli, że mogą się dziwać na siebie. Wszystkich ludzi mieli za równych. Dycki byli radzi, że Gdosik przyszedł na nawszczywę. Poradzili się chycić każdej roboty, a nie mamrali, jak żywot im ciepał kamienie pod szłapy. Wiele Wałaszy je w nas, w tych, co bywamy na cieszyńskiej ziemi,
a tutaj mamy jakieś swoje korzenie. No ja sobie myślę, że w każdym z nas, w każdym tu staloku coś ich mało wiele by było z tego Wałasza, a byłoby dobre, co by my naszli aspoň kapkę tego Wałacha w samym sobie. Musimy furt pamiętać, że Wałasze tutaj bywali, a niechali nam wielkucny kąsek swojej kultury. Kierum ze sobą nieśli przez calućki Karpaty. Dzisiaj jak jakiś beskidzki gorol zagro na gajdach albo na trąbicie, to jego muzyka wandruje po groniach, a duchy Wałaszy zaczynają tańcować o więzioka. Do dzisiaj owce się pasą na groniach, a pastyrze robią syry w sałaszach. Ci baczowie furt dzierżą tą wałaską materialną tradycję, tuż ich miejcie wzocy. Kupa wiecy do Beskidów przyniósli Wałasze, o których musimy pamiętać, bo bez nich by nie było naszej tustelańskiej, bogatej kultury.